two, three. Two, three. Ka ve lou chu ni mu soh kei diu ahin na. Tulai tah viral SP Vaiphei Kuki Zo Ninja na. Fitness chana ngailut ham. Tahsa chungjan ngai. Galkap khat ahile, galnei khat ahile na. Free time anei teng hitia chu kichem ji a. Tulai tah Kuki chate mun jouse a um hon i ngaisang mama diu ka tahsan in na. Adia youngster gollhang khangthah hon na. Nunglam a kile, kichop kiti hi seilou chun ahethem lou hon, ngol hoi tah a nagel diu ahin na. Chu khu ei training dih tah chu na. Chule tahsa ding a damtheina hi ding ka tahsan in na. Pachat um mama jeng in, akichepna hi ina vet teng leu, i lungsung a vaipi hung kilang em, hiche pa chu i bol got diu na, gollhang hon adia, nunglam malang a ga kilep them diu hon. I sopi pau, Kuki Ninja SP Vaiphei hi tilkhouna i nei diu, ase langa i lahpeh lou diu, a video hong i vetpeh jing diu na. Gollhang tamtah khangdong ho dinga kijen ahi.